Оттон Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү өрүс мууһун бастакы хамсааһына ыам ыйын ахсыс күнүгэр бэлиэтэммитэ. Онон улуус салалтата, тустаах үлэһиттэр эбэ устарыгар бэлэм олороллор. Маны тэҥэ халааны куттала суох аһардыыга итиэннэ сири нүөлсүтүүгэ күүстээх үлэ барар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Күн бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү өрүскэ түөрт гидропост үлэлиир. Биир Хоро нэһилиэгэр, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Күргэлээх Быракаан үрэхтэригэр. Бүгүҥҥү туругунан эбэҕэ уу кэлиитэ 510 сантиметрга тэҥнэстэ. Ол эбэтэр ыам ыйын бастакы күнүттэн 271 сантиметр эбиллибит. Бу сыыппара уу хамсааһына ааспыт сыллааҕар мөлтөхтүк кэлэ турарын көрдөрөр. Көрөбү курдук миэстэтинэн бара турар, улахан уу тахсыыта суох. Ыам ыйын аҥас күнүгэр кырата хамнаабыта, онно бу бээһэҥҥиттэн илэрээ күнтэн бу кыратык эбиллэ турар. Күлбэ биэстии отуттуу сантиметр. Уу кэлэ турар кэмин баттаһа өрүс бэтэрээ өттүгэр сытар Харбалаах, Балаҕаннаах, Тамалакаан, Ороһу, Нам нэһилиэктэригэр итиэннэ улуус киинигэр сирин үлсүтүүлэтэн номнуо саҕаланна. Тамалакаан сиригэр баар сүрүн уу хайар сиргэ билигин ууну кыралаан киллэрэ тураллар. Онон бүгүҥҥү туругунан уу 361 гаа сири хабан сытар. Фактическая площадь затопления туолан турар. Фактическай объем затопления ылан турар. Сирин үөлсүтүү салалтата ууну хайар сыаллаах эбит буоллаҕына, Бүлүү Автодор Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалын үлэһиттэрэ Эбэ уута федеральнай суолга хоромньуну таһаарбакка этэҥҥэ ааһарыгар үлэлэһэллэр. Дьокуускай Үөһээ Бүлүү хайысханан федеральнай суол 622 километрыгар Быракаан үрэҕэр урукку сылларга халаан уута эмискэ кэлэн икки төгүллээн суол алдьата сылдьыбыттаах. Онон билигин бу түбэлтэ хатыламматын туһугар тустаах тэрилтэ бу миэстэҕэ буор кутан, кууллаах кумахтарынан бөҕөргөтөн билигин манна күнүстэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтонон турар. Критическэй уровень биһиэнэ бу үрэхпитигэр Быракааҥҥа 5 метр 48 сантиметр. Билигин буоллаҕына туохпут метровкабыт көрдөрөрүнэн буоллаҕына 3 метрэ 93 сантиметрга тиийэн турар. Мантан сайын суолу өссө биирдэтэн баран номнуо кэлин бэлэм турар 200 куб гравий кутан бөҕөргүтүү үлэтэ салҕаныа. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.